Bir zamanlar, hareketli bir ormanda, Kırmızı adında yaramaz küçük bir tilki yaşarmış. Kırmızı kurnazlığı ve sinsi numaralarıyla tanınırmış. Ormandaki diğer hayvanlara şaka yapmayı ve gittiği her yerde yaramazlık yapmayı çok severdi. Bir gün Kırmızı, bilge yaşlı kargı Oscar'a özellikle ayrıntılı bir şaka yaptı. O anda bunun çok komik olduğunu düşünmüş, ancak kısa süre sonra Oscar'ın duygularını incittiğini fark etmiş. Ancak kırmızı özür dilemek yerine omuz sikti ve neşeli yoluna devam etti. Günler geçtikçe, kırmızının şakaları daha da ayrıntılı hale geldi ve ormandaki diğer hayvanları yabancılaştırmaya başladı. Kimse onunla oynamak ya da etrafında olmak istemiyordu çünkü sonunda başlarına bela açacağını biliyorlardı. Kendini yalnız ve dışlanmış hisseden kırmızı sonunda yaptığı hatanın farkına varmış. İşleri düzeltmesi ve hataları için özür dilemesi gerektiğini biliyordu. Böylece, Oscar'ı aramak ve ona yaptığı şaka için özür dilemek için cesaretini topladı. Oscar onu şaşırtacak şekilde çok bağışlayıcı ve anlayışlıydı. Kırmızıya herkesin hata yapabileceğini ama önemli olanın bunlardan ders çıkarıp telafi etmeye çalışmak olduğunu anlattı. Kırmızı, sonunda Oscar'dan ve haksızlık ettiği diğer hayvanlardan özür dilediğinde omuzlarından bir yük kalktığını hissetti. O günden sonra Kırmızı daha iyi bir tilki olmayı öğrendi. Hala oyun oynamayı ve eğlenmeyi seviyordu ama artık bunu başkalarına zarar vermeyecek şekilde yapıyordu. Hatalı olduğunu kabul etmekten korkmayan, yaramaz ama iyi kalpli bir tilki olarak tanınmaya başladı. Ve böylece kırmızı, ormandaki diğer hayvanlara onlardan ders aldığınız ve gerektiğinde özür dilediğiniz sürece hata yapmanın sorun olmadığını öğretti. Ve sonsuza dek mutlu yaşadı, onu gerçekten olduğu gibi seven arkadaşlarıyla çevrili olarak.